Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп «Амчыбжьара», аамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш, иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Жәлар Реизара Апарламент ашҟа иҟаиҵаз анашьҭымҭа адепутатцәа ишрыдыркылаз, ргәаанагарақәа ҳдырраҭараҿы. Анашьҭымҭа еиднакылеит аҳәынҭқарра аԥсҭазаара ахырхарҭақәа жәпакы. Урҭ ируаку аҵарадырра аҭагылазаашьа иазааҭгылоит ҳкорреспондентцәа. Убасгьы ҳдырраҭараҿы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Ҳазну амчыбжь азы ҳтәыла аполитикатә ԥсҭазаараҿы ирлаҳкааз ахҭысқәа иреиуоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Жәлар Реизара Апарламент ашҟа иҟаиҵаз анашьҭымҭеи ажурналистцәа рзы еиҿкааз апресс-конференциа дуи. Ҳалагап аҵыхәтәантәи ала. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы еихишьаалеит 2017 шықәсазы аполитикеи, аекономикеи, асоциалтә зҵаатәқәеи рыӡбара иазкыз аусмҩаԥгатәқәа рылҵшәақәа. Рҭак ҟаиҵеит зхыԥхьаӡара рацәаз ажурналистцәа рызҵаарақәа. Издыруеит ишымариам аҳәынҭқарраҿы иҟоу аҭагылазаашьақәа, шәарҭгьы ибзиаӡаны ижәбоит, аха уи иаанагаӡом аҳәынҭқарра ацәшәара иаҿуп ҳәа. Иҟоуп аихьӡарақәа, иҟоуп агхақәа, аха урҭ агхақәагьы иаҳӡом, иаартны иаҳҳәоит, ҳрылацәажәоит, агәрагьы згоит рызегь абарҭ иҟоу агхақәа рыриашара шҳалшо. Иаартны иануҳәо, уаналацәажәо, агәра згоит, даҽакала ҳауаажәларгьы азыӡырҩуеит, даҽакалагьы иазнеиуеит, ҳарҭгьы ҳалшара даҽакала ишыҟало агәра згоит. Ашықәс мариаӡамызт, ибзиаӡаны ижәбон, ахҭысқәа иҟаз ирыхырҟьаны, ҳарҭ ҳбиуџьетоума, ҳҭагылазаашьоума, даараӡа имариаӡамызт. Аха иҟаҳҵаз маҷым, агәра шәсыргоит, зегь рыла аҭагылазаашьа аҽаԥсахра ишаҿу. Аԥсуа телехәаԥшра аефирқәа ирызҿлымҳау хымԥада ижәбахьеит зцыԥҵәаха шәҳарбаз апресс-конференциа неиҵыхны. Убасгьы ишәаҩшәмыжьзар акәхап атәыла ахада апарламент ашҟа иҟаиҵаз анашьҭымҭагьы. Ари еиҳа инарҭбааны ахцәажәарақәа ацны ишәыдаагалоит ҳдырраҭара аҩбатәи ахәҭаҿы. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аԥсны Аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура 25 шықәса ахыҵра иазку аусмҩаԥгатә еиҿкаан амчыбжь азы ҳтәылаҿы. Амаҵзура ахантәаҩы аинрал-маиор Зураб Марганиа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ҳтәылаҿы ашәарҭадаратә маҵзура шаԥҵаз аибашьра ашықәсқәа раан. Абри аамҭа иалагӡаны ирацәоуп иалнаршахьоу ҳҳәынҭқарра ашәарҭадара аиҿкаараҟны. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба рзанааҭтә ныҳәа рыдныҳәало иазгәеиҭеит ҳҳәынҭқарра арӷәӷәаразы ашәарҭадаратә маҵзуреи аҳәаахьчаҩцәеи рҭакԥхықәра шдуу. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи шәымш. Ари даараӡа зҵакы дуу ныҳәоуп. Шәарҭ аибашьра игәылиааз, аибашьраан даараӡа акырӡа усқәа мҩаԥызгаз, аибашьра ашьҭахьгьы имшәа-имырҳа ҳаҷкәынцәа иҟарҵоз маҷӡамызт. Ибзиаӡаны иаҳдыруеит заҟаҩы аҷкәынцәа зхы ақәызҵаз абри аҭынчра шьақәгылартә еиԥш. Ишәыдысныҳәалоит еиҭах абри амш, ишәымазаат аҭынчра, ҳҳәынҭқарра даараӡа агәрагара амоуп шәара шәструктура аҿаԥхьа. Издыруеит, шәарҭ шәыҟанаҵ, шәарҭ аус жәуанаҵы, ҳара ҳҳәынҭқарраҟны аҭынчра шыҟало. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц амчыбжь алагамҭаз Тҟәарчал араион даҭааит. Иара игәеиҭеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа иахьырҿу Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭа, аҭыԥантәи аӡеизакырҭа, дырҭааит аџьармыкьеи иаарласны ахархәарахь ирыҭахьоу ахәыҷбаҳчеи. Иара убасгьы Тҟәарчали Бедиеи еимаздо амҩа ду аҿы аусурақәа рымҩаԥысшьа гәеиҭеит. Ари ашықәс иалагӡаноуп аусқәа рымҩаԥгара ҳаналага, ари амҩа хада ихымԥадатәу иҟаҵатәу мҩан, избанзар, араион, Тҟәарчал араион ақыҭақәеи, Тҟәарчал ақалақьи реимадара азыҳәан аҭагылазаашьа цәгьан, амҩа аҭагылазаашьа жәбоит, ара адгьыл аҳәызарақәа рацәаны аҭыԥқәа аман, хә-ҭыԥк рҿы абри аҭыӡқәа рыҟаҵара абыс апроект иарбаны иҟаҳҵеит. Уажәы раԥхьатәи етапны абри арӷәӷәарақәа аҭыӡқәа рычаԥара ҳаҿуп, хә-ҭыԥк рҿы ҳалгахьеит, агьи аганахьала уажә ҳлеины иаҳбоит, уаантәи акатран ашьҭаҵара ҳалагахьеит, абри ашықәс иалагӡаны иарбоу аусқәа зегьы ҳахьӡоит. Аԥсны аҳәынҭқарра аргылараҿы акультура, аҵарадырра, аспорт, ақыҭанхамҩа, аекономика уҳәа еиуеиԥшым азанааҭқәа рҿы зцәалызкааз ауаажәларратә усзуҩцәа 23-ҩык иранашьан аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Урҭ атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба рнапаҿы ириҭеит мшқәак раԥхьа. Аусԥҟа, акыр шықәса алыҵшәа бзиала аҭҵаарадырратә практика аусураҿы лагаламҭақәа рзы афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аԥсуа бызшәа аҟәша аиҳабы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадырра аусзуҩы Хагба Лилиа Риза-иԥҳа иланашьазааит Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. 2017 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет арҽеирақәа ралагаларазы ажәахә ҟаиҵеит Аԥсны афинансқәа рминистр Дмитри Сериков мышқәак раԥхьа имҩаԥгаз апарламент аилатәараҿы. Иара иҳәеит, аԥхын Гәдоуҭа араион Приморское ақыҭаҿы иҟалаз амашәыр иахҟьаны ауааԥсыра ироуз аԥхасҭа аԥыхразы афинанстә цхыраара ишаҳәаз Урыстәылатәи аҳәынҭқарра аҟынтә. Иахьа 150 миллион мааҭ аҳәынҭқарра ахада ирезервтә фонд ахь аашьҭразы ажәалагала ыҟоуп. 2017-тәи ареспубликатә биуџьет арҽеирақәа ралагаларазы азакәан апроект акыраамҭатәи ахцәажәара анаҩс адепутатцәа аҵыхәтәантәи ааԥхьараҿы ирыдыркылеит. Аԥсны ахәаахәҭратә ҩны аатит Европа зегьы иреиҳау аграаглыхратә хәаахәҭратә комплекс Food City аҟны. Уажәшьҭарнахыс ара ицәыргахоит хкы рацәала аԥсуа аалыҵ. Аԥснынтәи аӡыргарахь инеит аекономика, ақыҭанхамҩа, адәныҟатәи аусқәа рминистрцәа злахәыз аделегациа. Аус нагӡатә далахәын иара убас Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игорь Ахба. Москва иҟоу Аԥснытәи ахаҭарнак, ахәаахәҭырҭатә хаҭарнаки, абра Европа даара зымҽхак ҭбаау ахәаахәҭырҭатә комплекс Food City ҳәа изҿу еиқәшаҳаҭны иаадыртуеит ахәаахәҭырҭатә ҩны. Шықәсы рацәала абри аус ҳазнеиуан, хаҭала еиҭах изгәасҭар сҭахуп, ақыҭанхамҩа знапы алаку ауаа рџьабаа хәыҷык рыԥсы еивыргартә аҭагылазаашьа ҟалеит, избанзар, џьабаада иара атауар убра еизганы, ақыҭатә тауар, ааглыхратә тауарқәа убра еизганы, амашьынақәа ирҭаҵаны иааргоит, абраҵәҟьа ирҭиуеит, ахә уа иштәоу рыҩны ироуа, абри аҩыза аус аиҿкаара напы алакуп. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи шәышықәса ахыҵит ҳазну амчыбжь азы. Ари арыцхә иазкын атәылаҿы еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәагьы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан аиубилеи иазкыз аконференциеи Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи альбом аӡыргареи, амузеи ахыбра аҩныҵҟа еиҿкааз аамҭалатәи ацәыргақәҵеи. Гәыҭ аҳәа, Далтәи ҭауади-аамсҭеи хылҵшьҭра Маршьанаа иаҳәа абри ауп, 1912 шықәса ҳәа иара аҳәа аҩныҵҟа ианықәыз. Уи аинтерес амоуп, хьырыӡны уи ҟаҵоуп, ичаԥоуп. Ҵаҟа ижәбоит еиҭа ахҭрақәа, еиуеиԥшым ахҭрақәа, убырҭ инрываргыланы афотосахьақәа ҟаҳҵеит, дара ишныҟәыргоз. Ажәытәтәи афотоқәа, абри амаҭәақәа ижәбо ахҭрақәа ишныҟәыргоз рмаҟа иашьадҿаҳәоз атәқәа ҳбоит. Аԥсни Урыстәылеи рҵарадыррақәа рызхаҵара шьақәзырӷәӷәо аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит аҵарадыррақәа рминистрцәа Адгәыр Какобеи Ольгеи Васильевеи. Шьҭарнахыс аԥсуа дипломқәеи егьырҭ аҵаратә шәҟәқәеи Урыстәыла иазханаҵоит. Ари ажәабжь бзиа ҳдырраҭараҿы ҳаиҭазыхынҳәуеит, уажәазы иацаҳҵоит. Апроект «Агәыбылра аҳәаақәа» ирҭагӡаны Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» имҩаԥнагаз агәыҳалалратә акциа иабзоураны 11-ҩык зылшара ԥку ауаа аколиаска ҿыцқәа роуит. Урҭ рахьтә жәҩык аибашьра аветеранцәа роуп, ҩба Аҟәатәи ареабилитациатә центр иарҭеит. Абра иалахәу рызегьы сшәыкәхшоуп идуӡӡаны, иҭабуп. Ҳарҭ иҳалшоз уи, нас сара амца ықәыззаауа иҳаҟаӡам, аха ҳҩызцәа ҳрывагылан, нас иаҳцәҭахаз ыҟоуп зынӡаск иузмыргьежьӡо, ҳарҭ ҳаԥсы ҭоуп, абзиарак ҳәа ртәы ҳауп. Иаҳҭахӡоу аҿар, ҳарҭ ҳаԥсны бзиа изаабоз еиԥш, убас бзиа ибаны, Анцәа акы ҟоумҵан, аха акы ааҟалар еимхьазаат, убри ауп. Раԥхьа иргыланы зегьы, хәыҷыгьы, дугьы, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, ҽаанбзиала ашықәс ҿыц ҳазҭало, шәгәырӷьаҵәа шәызнеит, ҳгәырӷьаҵәа ҳазнеит. Иахьа иашаны абри ацхыраара иҳауз, ари гәахәара дула иҳадҳкылоит ҳарҭ, аинвалидцәа. Избанзар, хәыҷык аҩнуҵҟа иара ахала ухы нанагаган, уигьы даара акыр иаԥсоуп. Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» аиҳабы Сенер Гогәуа иакәзар, инаҵшьны иазгәеиҭеит аибашьраан ҳветеранцәа ирбаз аџьабаа ашәара шыуадаҩу. Иҭабуп ҳәа аӡәы аҳәара ҳақәшәазар ҳауалзар, уи зегь раԥхьаӡа аибашьраан иеибашьыз, иахьа ацхыраара ҳәа абри аҳамҭа хәыҷы ираҳҭо ҳаишьцәа роуп, ҳаибашьцәа роуп, иҭабуп ҳәа ираҳәатәу, убри иаҳхамышҭроуп ара ахаан. Уи амышьҭахь, хымԥада, Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны», ҳаишьцәа, Аԥсны инхо ҳауаажәлар, диаспора инхо ҳауаажәлар, есқьынагьы аибашьрааны зегь раԥхьа, ҳажәлар раԥхьа игылаз, еибашьыз ҳаҷкәынцәа, ҳаиҳабацәа, ҳаишьцәа адгылара, ацхыраара рыҭара ҳа ҳауалуп. Хымԥада, уи шәара шәыԥсҭазаара зынӡа иԥсахӡом, аха агәырӷьара хәыҷуп ҳәа са сгәы иаанагоит, абри ҳазҭало ашықәс ҿыц даҽа гәыӷрак аҭаны, шәара шәыԥсҭазаараҿы маҷкгьы џьара ацхыраара шәанаҭозар, убри ала ҳара ҳагәы дууп. Ҳдырраҭара алагамҭазы ишазгәаҭаз еиԥш, ҳаиҭазыхынҳәуеит атәыла ахада апарламент ашҟа иҟаиҵаз анашьҭымҭа. Рауль Ҳаџьымба атәыла аҭагылазаашьеи адәныҟатәи аҩныҵҟатәи политикеи зеиԥшроу азы Жәлар Реизара ашҟа анашьҭымҭа ҟаиҵеит ԥхынҷкәын 20 рзы асессиа аилатәараҿы. Рауль Ҳаџьымба дырзааҭгылеит асоциалтәи аекономикатәи, атәылахьчареи ашәарҭадареи, аҭҵаарадырреи адәныҟатәи аполитикеи рхырхарҭала 2017 шықәса рзы иқәгылаз азҵаарақәа жәпакы. Уаҟа иара иаликааит анапхгара аиҳабыреи ирылшази ирылымшази. Иазгәеиҭеит 2018 шықәсазтәи адҵа хадақәа. Ашықәс иаҳнарбеит, ҳаҿиара мҩаҿы, егьа уадаҩра, егьа ԥынгыла ҟаларгьы, аҳәынҭқарра аргылараҿы иазгәаҭоу ахырхарҭақәа априоритет хадақәа шиашоу. Уи лабҿаба иаабартә иҟоуп Аԥсны аҳәынҭқарра аҩныҵҟатәи, адәныҟатәи аполитикаҿы иҟаҵоу ашьаҿақәа рыла. Урҭ хаз-хазы изыҿиом, еихьыԥшуп, акырџьара еиқәҿырҭуеит. Ԥсахра ақәымкәан иаанхоит ихьыԥшым, идемократиатәу аҳәынҭқарра аргыларазы ишьҭыху акурс анагӡара. Иаҳԥыло азинтә, асоциалтә, аекономикатә, аусӡбаратә ҳәа апроблемақәа рыӡбара залыршахом аҳәынҭқарратә усбарҭақәа зегьы реимадара, реинырра амҽхак ӷәӷәамкәан. Уи аганахьала иазгәаҳҭартә иҟоуп атәыла анагӡаратә структурақәеи апарламенти русеицура, иаарту рдиалог алҵшәақәа. Ҳара азин ҳамам ҳаԥсадгьыли ҳажәлари рлахьынҵа иадҳәало аус дуқәа рҿы аҽеиҟәыҭхара. Ааи, еиԥшымзар алшоит ҳазнеишьақәа, ҳаилкаарақәа, аха гәаанагарак ҳазкылымсыр ада ԥсыхәа ҳамам астратегиатә ҵакы змоу азҵаарақәа рыӡбараҿы. Атәыла ахада инашьҭымҭа шԥарыдыркылеи адепутатцәа? Уи аилкааразы ҳара ҳҽазаҳшәеит хаҭала ҳрыҿцәажәарц дара. Аҳәынҭқарра ахада иҳәамҭа ахцәажәара мап ацәызкыз шыҟалазгьы, згәаанагара ҳациҩызцәазгьы ҳаԥшааит. Апрезидент дазааҭгылеит инарҭбааны, даара инарҭбааны, иахьатәи аҭагылазаашьа, ари ашықәсы, иаҳхысыз ашықәсы ахҳәаа азыҟаҵаны, ԥхьаҟатәи, ҳаԥхьа иҟаҵатәны иҟоу аусқәа инарҭбааны дрызааҭгылеит. Аиаша ҳҳәозар, ҵыԥх акәым, сынтәа макьана ԥшьба-хәба мшы нхеит, ашықәс даара ихьанҭаз шықәсын. Изахҟьазаалакгьы аполитикатә хҭысқәа ирыхҟьама, аԥсабаратә мзызқәа ирыхҟьама, абиуџьет аҿы иазгәаҭамыз ахарџьқәа рацәаны иҟаҵатәхеит. Иҟаҵатәхеит, уа, ижәдыруеит, ааигәа Приморск иҟалаз жәдыруеит, егьи аӡхыҵрақәа иҟалаз шәгәалашәоит, аԥша, ахыб, аҩнқәа, аиақәа рацәаӡаны ианалага, аҩнқәа бго иалагеит, адгьыл бганы иалагеит. Изхысҳәаауа, иара апрезидент изеижьу имоу афонд уигьы азымхеит. Уи азымхеит, ҽак азымхеит. Знык-ҩынтә аҳәара ҟаиҵар акәхеит апрезидент Урыстәыла ацхыраара азыҳәан. Ихьанҭан, аиаша уҳәозар, даара ихьанҭаз шықәсын. Иахьа игәы сакәзаргьы, ажәлар уиаҟара ирнымԥшыртә еиԥш иҟаҵаны шьақәхалак ари ашықәсы ҳаиҩаҳгеит. Уи акы. Ҩба, иара сгәанала, нас, шьҭа ианҳадаҳкылозгьы усҟангьы ус сгәы иаанагон, еиҳаны иҟауҵар иаҳа еиӷьуп, ирацәаны иуҳәар аасҭа. Убри аҟынтә, иара нас хәыҷыкгьы закы, абри исҳәақәаз амзызқәа ирыхҟьаны, абиуџьет знык аԥсахрақәа имаҷны, аха знык-ҩынтә иалаҳгалеит. Егьирахь, апрезидент сынтәа иаҳхысыз, иҳауз аԥышәа, иара аамҭа иаҳнарбаз абарҭқәа зегьы анализ азыҟаҵаны, ҷыдала дырзааҭгылеит ихадароу ахырхарҭақәа. Ҳҳәынҭқарраҿы иҟаҵатәу, сара ԥахьагьы ҩышықәса раахыс апрезидент иҳәоит, убри сара даара ҳаҭыр ақәсҵоит, ажәларгьы ирдыруазароуп, апрезидентгьы ииашаны иҳәоит, ҳхатә ԥара арҳашьа ҳҵароуп. Ҳбиуџьет аиҳараӡак ҳаҳтәызароуп. Убранӡа ҳамнеикәа, ҳара ҳҳәынҭқар зхы ныҟәызго, зхала зхы ныҟәызго ҳәынҭқарран ҳзыҟалаӡом. Зегь раԥхьаӡа ҳара ҳмал азгәаҳҭароуп, нас аӡәы ацхыраара ҳаиҭозар иҭабуп ҳәа ҳхырхәаны иаҳҳәароуп. Убри аҟынтә апрезидентгьы уахь ауп ихы ахырхарҭа ахьимоу. Ара нас аҿыцрақәа алагаланы егьит хәыҷык ауаа иашьцыламызт, абанкатә системаҿ аума ари, афинанстә системаҿы иаақәаз абарҭқәа, уигьы хәыҷык аԥырхагақәа ҟарҵеит, аха наҟ-наҟ, иахьагьы наҟ-наҟгьы ус урҭ шьҭа ихәарҭаны, ҳажәлар рзы, ҳреспублика азыҳәан иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Егьирахь, аекономика, ишысҳәаз еиԥш, ахатә ԥара арҳараҿы уи иҟаларц азыҳәан, абри ашәахтә еизгара аус ибзианы еиҿкаатәуп. Уи хазы дазааҭгылеит. Аҳазалхратә ус, еиҳарак ҳбиуџьет хазырҭәаауа аусҳәарҭақәа русура даара иӷәӷәаны иахылаԥштәуп, даргьы русура иацырымҵыр ада ԥсыхәа ҳамам. Уа арезервқәа рацәаны иҳамоуп азыҳәаноуп, иаҳарак ҷыдала дазааҭгыло иара абанкатә системагьы. Уигьы нас, уагьы аҿыцрақәа рацәаны иалагалоуп, егьи абизнес маҷ. Ашәахтә егьи ҳәа уи ҳҳәоит, аха уи зшәо ҟамлар, зхы иахәо ауаа, зхатә ус змоу ауаа ҟамлар, абантәи аԥара? Убри аҟынтә даара ирыцхраатәуп абизнес маҷ иаҿу зегьы раԥхьаӡа. Са сгәанала, ари ашықәс ҳазҭалаз аус шԥамури, иаҳзеиӷьу аганахьала. Жәлар реизара адепутат Таифун Арӡынба аекономика ахырхарҭа еиҳа излеизааигәоу ала дазааҭгылеит абиуџьет ҿыц адкылара апроблема. Иара иадҳәалоу амзызқәа аҳәынҭқарра ахада инашьҭымҭаҿгьы раарԥшра шилиршаз азгәеиҭеит. Сара аԥхьаӡа исхәыцуала, мызкы еиҳаны апарламент аҟны абиуџьет комитет аҿы сара аус изуеит, есыҽны аминистрцәа иаҳгеит, шьымҭан иарганы ахәылбыҽха аанӡа аус иаҳуеит. Абри абиуџьет, сара исхәыцуала, ҩынтә-хынтә еиҳаны иҟандаз иахьа еиӷьын. Аха аҭагылазаашьа игәаҳҭароуп. Апрезидент абри игәеиҭеит. Ҳа ҳыдагьы ҳагәыларыла иаҟоу ҳәынҭқарқәа рҿы иаҟоу аусқәа, адунеи аҿы ицо апроцессқәа, аибашьрақәа рызегьы абри ҳаекономика еиҭагьы иацландаз, еиҭагьы еиӷьындаз ҳәа ианаҭаз аԥырхагарақәа иаҳаиҳәеит. Саргьы сықәшаҳаҭуп, ус иаҳап, туризм ганахь сынтәа ибзиаӡам ҳәа иаҳбо аусқәа иоуп, избанзар Ҭырқәтәылеи Урыстәылеи реимадарақәа инеибзиаха аурысқәа ицеит уахь. Уи азын имаҷны ҳа ҳахь иааит. Ҳара иҳамоу апроблема, ус иаҳап, Шәачагьы ирымоуп, избанзар дара ирзыԥшу, ҳара ҳазыԥшу ауаа ицеит Ҭырқәтәыла, ус иаҳап. Уи еиԥш иаҟоуп аусқәа имаҷымкәа. Уи амышьҭахьгьы сара игәасҭаз, исгәаԥхаз, апрезидент имхашҭӡеит ҳахаҭа бызшәа, ҳәынҭқарра идаҳкылаз, ҳәынҭқар бызшәоуп ҳәа идаҳкылаз ҳахаҭа бызшәа ҳаԥхьатәи ашықәсааны парламент аԥхьа иргыланы иныҟәаҳгароуп, ҳа ҳеиԥш аиҳабыра, ҳа ҳеиԥш, аиҳабыра еиԥш, ҳауаажәларгьы абри апату иқәҵаны, ҳахатәы бызшәа, ҳацәажәарҭа, ҳахатәы бызшәа аус иурҭа, ҳәынҭқарра аусқәа рҿгьы алшарақәа иаҳцароуп. Абригьы имхашҭӡеит, абригьы сара игәасҭеит. Адепутат Алмасхан Арӡынба иакәзар, ихадоуп ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада иҳамоу апроблемақәа мҵәахӡакәан иаартны дахьрылацәажәаз. Уажәшьҭа ҳамчқәа зегь ззаҳкша ҳҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа рынагӡара ауп ҳәа ацҵауа. Сгәаанагарала, Аԥсны Ахада Жәлар Реизара апарламент ахь иҟаиҵаз анашьҭымҭаҿы дааҭгыланы, иахьа ҳазҭагылоу аамҭа азыҳәан иҳамақәа апроблемақәа имҵәахӡакәа иаартны дрылацәажәеит. Ҳазҭало ашықәс азыҳәан анагӡаратә структурақәа ириҭаз адҵақәагьы, инагӡатәу, иҟаҵатәу азҵаарақәа даара иааҭкааны дрылацәажәеит, убырҭгьы рҽааидкыланы, сгәаанагарала, аӡбара, азҵаарақәа рыӡбара иазнеир, ҳажәлар рзыҳәан алҵшәа бзиа иуеит. Уи инамаданы иҵегь исҳәар исҭаху, иахьарнахыс уажәшьҭанас ииҳәаз зегьы иҳаҳаит, зегьы иаҳдыруеит, убри ззынамыгӡогьы аӡәыр дыҟазаргьы, убригьы сара дыстәуп ҳәа акәымкәа, ҳнаидгыланы, узҿу абри акәым, абри ауп ҳәа амҩа иаша дықәаҳҵаргьы, убригьы алҵшәа бзиа иуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ииҳәаз азҵаарақәа рацәан, аха абри азакәанхьчара азҵаара дахьылацәажәоз, убра даара иааҭкааны адҵақәа риҭеит. Иҟаҵатәу аусқәа рацәоуп, аха аҭынчреи азакәани аныҟамла, егьырҭ ҳусқәагьы рыӡбара хәыҷык ихьанҭахар ҟалап. Убри ҳазҿлымҳан, убри азҵаара ҳазҿлымҳан ҳазнеиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Еснагь еиԥш, иахьагьы аҵарадырра азҵаарақәа ҳтәылаҿы ихадоу аҭыԥ ааныркылоит. Избанзар, уи ауп ҳара ҳԥеиԥш зыбзоуроу ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада инашьҭымҭаҿы. Убри аан дырзааҭгылеит аҵарадырра асистема иадҳәалоу алҵшәақәа реиԥш ауадаҩрақәагьы. Вопросам образования мы традиционно уделяем особое значение. Инвестиции в образование — это инвестиции в будущее. Одной из основных проблем остаётся материально-техническая база учреждений образования. В Абхазии ещё остро ощущается нехватка квалифицированных преподавательских кадров, а также методистов и организаторов образования. Особенно эта проблема ощущается в сельских школах. При этом две трети всех школ Абхазии являются именно сельскими, и в них обучается примерно половина наших детей. Поэтому поддержка сельских учителей является приоритетной задачей. В 2016 году был запущен пилотный проект по оказанию дополнительной материальной поддержки сельским учителям, который показывает высокие результаты в работе. Ирымоуп рхатә гәаанагара ари атемала кыр шықәса аҵарадырра ҳамаҵ азызухьоу, иара иадҳәалоу ауаа реиԥш, ҳаамҭазы ари ахырхарҭа анапхгараҿ иҟоугьы. Асида Малиаԥҳа иазлархиаз анҵамҭа иаамҭоуп уажәы. Аҵареи аҭҵаарадырреи рызҵаарақәа ҳтәылаҿы жәаҳәарада егьырҭ хра злоу азҵаарақәа ирывагылоуп. Здырра ҳараку аҿар реиҵазара апроцесс мариам. Аҳәынҭқарра зхазгало ари ахырхарҭаҿы ицәырҵуа азҵаарақәа рхаҭабзиара ҳаракны рыӡбаразы кыр шықәса инеиԥынкыланы аус руеит еиуеиԥшым апрограммақәа. Жәаҳәарада, урҭ зегь қәҿиарала рхархәара алыршахеит ҳәа аҳәара уадаҩуп, аха еиҳаракгьы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы алҵшәа бзиа ахала иҽунарбоит. Уи атәы иҳәеит Аԥсны Ахада Жәлар Реизара апарламент ашҟа иҟаиҵаз аҳәамҭаҿы. Рауль Ҳаџьымба хаҭала дазааҭгылеит ақыҭа школқәа рҿы арҵаҩцәа рыҟамзаара азҵаара аӡбара шалыршахаз атәы. Убас 2016 шықәсазы аусура иалагаз апроект алҵшәа бзиа анарԥшит ҳәа далацәажәеит. 80-ҩык анреиҳаны ақыҭа школқәа рырҵаҩцәа еиҿырԥшыгоу русуразы рулафахәы анаҩсгьы ҷыдала ирыҭан аматериалтә цхыраара. Аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба ҳаиҿцәажәараан уи атема ҷыдала дазааҭгылеит, агранттә система алҵшәақәа бзиоуп ҳәагьы иԥхьаӡоит. Ақыҭа школқәа рҟны арҵаҩцәа бзиақәа гьежьырц азыҳәан, арҵаҩцәа аҿарацәа, арҵаҩы изанааҭ ала аус рурц азыҳәан иалаҳгалеит агрантла русура ахә ашьара. Руалафахәы аҟара иҟамзаргьы, ақыҭаҿы аус зуа рзыҳәан даараӡа ицхыраара дуны иҟалеит. Дара-дара арҵаҩцәа рыбжьара аицлабра рыбжьанаҵоит, иаҳа ауаҩы аҭакԥхықәра изцәырҵуеит, ихы еиӷьны аус адиуло далагоит. Аҵара аминистр излеиҳәаз ала, лассы агрантла ауалафахәы роураны иҟоуп зҽалазкааз 35-ҩык арҵаҩцәа. Аҵарадырра апроблемақәа ирхыԥхьаӡало ҳазааҭгылозар, Аԥсны Ахада иҟаиҵаз аԥхьараҿы иазгәаҭан ашколқәа рҭагылазаашьеи арҵага шәҟәқәа рыла ашкол хәыҷқәа реиқәыршәареи, иара убасгьы апедагогикатә еилазаараҿы зԥышәеи здырреи ҳараку рҵаҩцәа рхыԥхьаӡара ахьыҳаракым уҳәа азҵаарақәа. Хыхь еиқәҳԥхьаӡаз ауадаҩрақәа, жәаҳәарада, рыӡбара нап аркуп, аха макьаназы иҟаҵатәны иҟоу рацәоуп. Убри аан иазгәаҭатәуп арҵаҩцәа рпрофессионалтә ҩаӡара аиӷьтәразы аусмҩаԥгатәқәа шазгәаҭо иааиуа ҩышықәса ирҭагӡаны. Мышқәак раԥхьа Москва аҵареи аҭҵаарадырреи рминистри сареи ҳнапы аҵаҳҩит ҩышықәса, 2018-2019-тәи ашықәсқәа рзы ҳусеицуратә план. Абраҟа ԥсыхәа зламаз ала иаҳарбеит иахьа ҳара ҳхала ҳамч зқәымхо аусқәа дара рганахьала ацхыраара ҳаззыԥшу. Убарҭ иреиуоуп, ишысҳәаз еиԥш, абри адырра аизырҳара акурсқәагьы. Абраҟа ҷыдала иаҳарбеит абжьаратәи апрофессионалтә ҵараиурҭақәа рырҵаҩцәагьы, рнапхгаҩцәагьы абри акурсқәа рахыжьра. Иазгәаҭатәуп иара убасгьы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Жәлар Реизара адепутатцәа рахь иҟаиҵаз аҳәамҭаҿы дшазааҭгылаз еиуеиԥшым атехникатә занааҭқәа рспециалистцәа рыҟамзаара. Иара иазгәеиҭеит, проблемас ишыҟоу аҿар рыбжьара еиҳарак аекономикеи азиндареи рфакультетқәа рҭалара. Абар уи азҵаара иахиҳәаауа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа. Не столько сами абитуриенты, а их родители, значит, говорили: вот он обязательно должен быть там прокурором или должен быть министром экономики и так далее, вот, и так далее. Надуманные вещи, связанные с тем, что вот эти специальности якобы дают большую возможность зарабатывать, выживать. Самые престижные специальности — это математика, физика, биология и так далее. А мы топчемся. Создали негосударственный вуз экономистов и юристов. Получаем квоты, то, что в простонародье называют лимитами. Очень многие места по этим же специальностям. Даже в средних специальных учебных заведениях открывали и открывают ещё именно кадры для экономики и права. Тоже с целью, как говорится, выжить. А кто действительно будет выбирать рабочие профессии? Уи анаҩсгьы Алеко Алықьса-иԥа игәаанагарала, Аԥсны азы еиҳа иаҭаху ҳәа иҟоу ахырхарҭақәа ахьгәылҭәаам зыхҟьо Аԥсны анҭыҵ аҵараиуразы иазоужьу алимитқәа роуп. Хаҭала иаҳҳәозар, иҳаҩсыз ашықәсқәа рзы 70 рҟынӡа инаӡозҭгьы, ҵыԥх инаркны урҭ рхыԥхьаӡара 200 рҟынӡа инаӡеит. Аԥсны амҽхак ала уахәаԥшуазар, иҟалап ари ирацәацәазаргьы, сара хаҭала ус еиԥш сахәаԥшуеит. Избан акәзар, иахьа аҿар ҳашколқәа ирылго рхыԥхьаӡарагьы усҟаҩык ирацәаӡам, адыррақәагьы ахьынӡаҟоу еицаҳдыруа ауп. Ҳара Аԥсны иазыҟаҳҵо азанааҭқәа рыла аквотақәа ҳмоуларц азыҳәаны, еиҭа абыржә ҩымш, хымш раԥхьа аиқәшәара анҳамаз аҳәара ҟаҳҵеит аспирантурахь, ординатурахь, абрахь иаҳа еиҳаны аҭыԥқәа азоурыжьларц азыҳәаны аҳәара ҟаҳҵеит. Иҳаҩсыз 15 шықәса ирылагӡаны апедагогикатә факультет 1300-ҩык аушьҭымҭа дипломқәа рмоуӡеит. Уи зыхҟьаз дара закәанла ҩышықәса ашкол аҟны аусура ахьынармыгӡаз ауп. Аҿар рхы ныҟәыргарц азы иалырхуеит ауалафахәы ахьроуа аусурҭа ҭыԥқәа. Убри аан Алеко Алықьса-иԥа изгәеиҭеит алҵшәақәа рыԥсыҽра зыхҟьо иара убасгьы аҳәынҭқарратә программақәа рҿыхҵәара шакәу. Мы в 97-м году в университете создали программу «Абхазский язык в Абхазском университете». Начали по ней работать. Создали отдел по подготовке учебной литературы на абхазском языке. На всех специальностях ввели предмет «абхазский язык». Ввели специальность «абхазский язык в неабхазской школе». И совместно с учёными Татарстана и Санкт-Петербурга мы стали разрабатывать программу внедрения абхазского языка в компьютерные технологии. На полпути и программу подготовки учебной литературы на абхазском языке, вот лежат неопубликованные, и внедрение абхазского языка в компьютерные технологии прекратили финансировать. В 2003 году была программа «Сельский учитель». Вот Рауль Джумкович абсолютно правильно говорит о том, что надо позаботиться о льготах для сельского учителя. Была программа в 2003 году. Если бы мы шаг за шагом, постепенно, увеличивая, так сказать, помощь сельскому учителю, шли все эти годы, сегодня такой ситуации не было бы. А мы, к великому сожалению, останавливаемся на полпути по очень многим вопросам. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор убасгьы иазгәеиҭеит напхгара зиҭо иреиҳау аҵараиурҭаҿы аҭҵаара хырхарҭаҿ иара ҷыдала ишацклаԥшуа. Уи азҵаара иқәгылараҟны Аԥсны Ахадагьы дазааҭгылеит, иара иҳәамҭаҿы иҳәеит агранттә система уи азҵаара аӡбараҿы иаҵанакуа шырацәоу, уи анаҩсгьы инаҵшьны иазгәеиҭеит аҳәынҭқарратә университет анаука арҭбаара шахәҭоу. Алеко Гәарамиа ҳаиҿцәажәараан дыззааҭгылаз азҵаарақәа жәпакы ирылукаартә иҟоуп иара убас есааира ҳҵараиурҭа апату аҳаракра зырҵабыргуа, еиуеиԥшым аҭҵааратә конференциақәа, асимпозиумқәа, адоктортә, акандидаттә диссертациақәа зыхьчо рхыԥхьаӡара ацлара уҳәа. Иара иазгәеиҭеит ауниверситет аҿы аус зуа арҵаҩцәа рыбжаҩык ҩыџьара-хыџьара аус шыруа, уи еиҳаракгьы ауалафахәы ахьыҳаракым ауп изыхҟьо. Аха ус шакәугьы, Алеко Алықьс-иԥа иазгәеиҭеит русура анагӡашьа агәынамӡара шизцәырнамго. Научный сборник, который к 85-летию университета мы издали, это наука, довольно-таки высокая наука. Студенческий отдельно мы сборник научных работ издали, это уже наука. У нас после войны защитили 130 кандидатских и 19 докторских диссертаций. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы азҵаара хзыркәшаз иреиуоуп иахьатәи ҳполитикцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, аҭҵаарауаа, уи адагьы Аԥсны анҭыҵ здыррақәа збаҩхатәра иаазырԥшыз рацәоуп. Иҟоуп Аԥсны анҭыҵ аусурҭа ҭыԥқәа алызхызгьы, аха араҟа иҳәатәуп иреиҳаӡоу аҵараиурҭа ишалгаз атәы зырҵабыргуа адиплом рыдыркыларц азы ицәырҵуаз ауадаҩрақәа шырацәаз. Хара имгаӡакәа уи азҵаарагьы шьаҭанкыла иӡбахоит. Адгәыр Какоба иҳәеит уи зыбзоуроу ааигәа Урыстәылеи Аԥсни аҵара аминистррақәеи рыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра шакәу. Иарбанзаалакгьы, ари абжьаратәи аҵараиурҭагьы, абжьаратәи апрофессионалтә ҵарагьы, иреиҳау аҵара абакалавр ҳәа ззырҳәо идипломгьы, аспециалист ҳәа ззырҳәогьы, уи анаҩсан ицо амагистр идипломгьы, Урыстәылатәи адокументқәагьы Аԥсны иазхаҳҵо, Аԥсны ироуз адокументқәагьы, аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, хазы даҽа ус ҷыдақәак рыла иҭҵаамкәа ирыдыркылартә. Иара уи анаҩсгьы Адгәыр Какоба излеиҳәаз ала, Урыстәылатәи аминистрраҿы иахәаԥшуеит даҽа зҵаарак, зҵара хзыркәшаз ҳџьынџьуаа алшара роурц, уаҟа хәыда-ԥсада рдырра иацырҵартә еиԥш. Уи анаҩсгьы излацәажәоз азҵаарақәа иреиуоуп Урыстәыла иҭыжьу ҳашколқәа рҿы ахархәара змоу арҵага шәҟәқәа Урыстәылатәи аминистрра аԥсуа школқәа хәыда-ԥсада иазоунажьыртә еиԥш. Жәаҳәарада, аҵарадырра ахырхарҭаҿы угәы иахәаша маҷым, ашколқәа рҿы аума, иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҿоума. Вот дай Бог, чтобы встретили Новый год с хорошим настроением, с хорошими планами на будущее, и чтобы нашу молодёжь и наших детишек мы, старшие, находили формы и методы их воспитания и обучения. А вот это как раз и называется образованием. Асида Малиԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Михаил Братухин, ҷыдала алкаақәа рзы. Ҳәарада, аамҭа есааира анцәа иҭанакуа, иахәҭоуп шьаҿеиқәшәала ԥхьаҟа ацара. Ҵароума, культуроума, агәабзиарахьчароума, иарбан хырхарҭазаалакгьы ҿиарада изыҟалом. Убри аан, адунеи аҿы имҩаԥысуа апроцессқәа ҳрылыхәдааны ҟалашьа амам ҳәа азгәеиҭоит Ахра Абыхәба. Ҳара ҳҳәынҭқарра макьана иҿо аҳәынҭқарра акәым, аҳәынҭқарра дуӡӡақәа иахьа даара апроблема рацәаны зехьынџьара ирымоуп, ижәдыруеит, иахьа агеополитика даара ирласны аҽԥсахра иаҿуп. Уи, ҳәарада, ҳаргьы иаҳкьысырц иҟоуп аамҭақәа. Анцәа даҳхылаԥшаат, убри ибзианы иаҳкьысыртә бааԥсрак ҳамбо, аха ара ҳҳәынҭқарра дуӡӡақәа аибафара ианаҿу, арахьгьы иаҳныԥшуазар акәхап. Ижәдыруеит ҳара иахьа Аекономикоума, аполитикоума, асоциалтәума, иааҟаз абри асферақәа ҳаԥсҭазаараҿы зегьы ҳхада иаартны иоҟоу, ишыҟоу, ани уажәы ашықәс ҳҭаланы зегь кашыроуп, зегьы ԥшӡоуп, егьуп, мамзаргьы абаақәа анкьа шаҟаз уажәшьҭа маџьара акы ҳгәы иҭоуп, егьуп мҳәаӡакәа, иаҟаз шаҟаз анализ зегьы ирҵаулан, ус сгәаанагароуп избо. Ус дуун абыс иадулын егьина ҳауаажәлар рҟынӡа, ҳазегьы ҳҟынӡа инаган иаҟан. Аԥхьаӡа исҳәо, дырҩегь убри ахәшьа ақәҵара, ари сынтәатәи ашықәс ҳзылго еицәазма, еиӷьызма, уажәы аԥсабара аганахьала заҟа акатаклизмқәа ҳзықәшәаз уигьы ижәдыруеит, убригьы даара кьыс иауеит иара ҳамч-ҳалшара, ари абиуџьет зегьы иахьцәажәо, егьиуа, имаҷны, идуума, егьиума, иаҟаз шаҟаз, аԥхьаӡа исҳәо абас инацәшьны, имӡаӡакәа, анализ ҟаҵаны, егьин убыс избеит, исаҳаит. Нас уи адагьы иҵегьы, нас абри, ари нас ҳглавнокомандующий иоуп, воззвание ҳасабала абри ԥсышәала исзымҳәаӡар саҭашәымҵан, аха убри иҟоу ари позициоума, оппозициоума ҳәа имшаӡакәа, иахьа шәара убригьы, убри ҳцәажәарагьы убри ауп ҵакыс иамоу, иаанаго, избан акәзар, исгәалашәаӡом ажәытә аӡәы аҳәынҭқаррақәа ахадақәа рҿы инеины абас иқәгылар аҟан, аха ма апарламент аҿы иааиуа шьҭа шәгәаанагара шәҳәарагьы рҳәа, убригьы аартроуп, аартра ҳамоуп иахьа, ажәоума, угәы иҭоума, иулшоума, убри аартра хәыҷык ҳацныҟәар акы, даҽакы, хәыҷӡак зны-зынла убыс иналшә-аалшәны иалҵуеит абри аспекулиациа ҳәа захьӡу, спекулиациа аныҟоу, абри аҭагылазаашьа хәыҷык, хәыҷык акәӡам, амҽеирақәагьы ыҟоуп, ари ижәдыруеит, ашәарҭадара ус атәы отдельно иҭакны иҳәеит атәы, нас МВД русурагьы уигьы зегьы иҳәан, уажәы аҿыц ауаҩы дҳамоуп, уигьы ҳара ҳтәаны абри абас илымшеит, мамзаргьы илшом, мамзаргьы уаҵәы ашьҭахь аусура инапы аҵаҩны даҟәыҵуеит, егьырҭ ҳәа. Уи зегьы аҳәара имариоуп, аха досу ҳазегьы ҳхаҭа, адепутатцәа акәӡам, нхаҩҵас сцәажәоит абыржәы, досу ҳазегьы абри ашықәс ицаз, абас иаакапан иахьа абрахь сымч-сылша, сыхшыҩ, сгәы абра иаласҵеит, аха алҵшәа ашықәс анҵо заҟа алҵи ҳәа абас ҳхәыцроуп. Уи агьана ахала схаҭа саҭашәымҵан уажәы, иаартны исҳәоит, уаанӡагьы сызҿыз аус хаданы исымоу абри аспорт аганахьала даара алҵшәақәа бзиақәа хәыҷқәа ҳаман ҳцан иааҳарԥшит, убригьы аҳәынҭқарра хәыҷык иҳадымгылазҭгьы иҳалшаӡомызт ҳәа сгәы иаанаго. Ҳамчқәа зегьы ҳаидкыланы егьин ачҳара хәыҷык ааҳарԥшыр, ҳара еиҳа ҳаиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы ари дырҩегь исҳәоит, ари ҳполитикагьы аекономика еидҳәалоуп, аекономика иахьа 60 еиҳаны процент ҳа иаҳтәны аҟынӡа ҳнеиртә ҳҟалазар, егьыс иаанхаз ижәдыруеит, иахьа уигьы имцӡам, зегьы иаадыруоуп, иахьа Урыстәыла, ишԥасҳәари, хәыҷык рнапы ргәамч иҳарымҭо иаҟазҭгьы хәыҷык ҳположениегьы цәгьахон. Ҳәарада, ҳаргьы даара ҳарҭахуп, избан акәзар, гәыла, ԥсыла, егьи зҳәаз еиԥш, ҳгәыла хәыҷқәа ҳауп, ҳхәыҷуп, аха иахьынӡаҳалшо, аурыс иполитика хәыҷык ҳаргьы ҳадгылоит, даргьы ҳадгылоит, убас ҳаҿуп. Изысҳәо, ииҳәаз ахада убри, саҭамыз, убри дырҩегь исҳәоит урысшәала, воззвание ҳасабала шәа хәыҷык иҟалазаргьы, убри зегьы ҳадгылар, ҳацәгьамкәа ҳҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Хәыҷӡак агәырӷьарагьы закәу ҳхашҭхьеит, убригьы, абри дырҩегь исҳәоит, абри позициа, позициа ҳәа акәӡам, позициа, позициа аԥхьа инаргылан, ахәыҷи, адуи, абырги, убыс зегьы ҳаизхәыцны, аӡәк еиԥш ҳхәыцуа ҳалагар, даҽакалашәа иҟалоит. Ари иаанагаӡом, тоталитарная системагьы ҳасабала ҳәа, ҳазегьы напык-напык ҳәа. Уи азы иахьа сгәырӷьара сцәоуп, иахьа апарламент ауаа, опыт уамак исымаӡам, ижәдыруеит, аха иахьынӡаздыруа, иахьынӡазбо, ари арӷьара, армара ҳәа акәӡам иҟоу, дасу иара имнение, иҵегь ишәаҳауазар акәхап, аҩызцәагьы ирҳәап, в общем, иҳәо рацәоуп, иааирԥшызгьы рацәоуп, ҳацныҟәар, ҳацәгьамкәан ашықәс ҿыц ҳазҭало иҵегьы ҳаиӷьхап ҳәа сгәы иаанагоит. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ҳдырраҭараҿы есымшагьы ҳазҿлымҳауп еиуеиԥшым агәаанагарақәа раарԥшра. Иахьагьы ус еиԥш аҽазышәара ҟаҵан, аха алҵшәақәа шәара ишәбарҭоуп. Шәыҟазар ҟалап, ҳдырраҭара ашьҭахь изызцәырҵыз азҵаара, иабаҟоу хыхь иҳаҳаз агәаанагарақәа ирықәшаҳаҭым адепутатцәа ҳәа. Иҟасҵоит аҭак. Реиҳараҩык мап ҳцәыркит, Аҳәынҭқарра Ахада инашьҭымҭа ахцәажәара ахәҭам ҳәа азгәаҭаны. Егьырҭ алацәажәара иара усгьы ирҭахымхеит. Даҽа шьоукы ацәажәара аасҭа аусура алҵшәа еиҳауп ҳәа азырыԥхьаӡеит. Абас иҟан иахьатәи ҳалкаақәа. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.